Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan, dane Kepala Desa, Desa Menemeng, mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Dane-dane para kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Pertama dan utama, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Limbe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir leq taoq saq mulie dait suci niki dalam rangka yat bareng-bareng mengenang kembali sekaligus memperingati satu peristiwa sejarah yang sangat agung yang kita sebut dengan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena suara tiang agak wah pereok wah niki. Sengaq undangan Isra Mi'raj saq sampun tiang terima baru naraq 117. Baru tu Sengkol taoq tiang. Uleq-uleq tiang leq Sengkol baru, araq kecen enem niki bali. Ileq due taoq. Dasan Gondol, dait niki Onyok karan Batu Putiq, Keruak. Yan pade nutut. Sai leq Keruak, salaq entan tulisan ngediq ino. Jelo mangkin taun menyiq nape niki, taun nulis, ndeq laguq lemaru. Nape niki jelo lemaru, taoq acar, ada taun nulis leq bukun tiang, sementare jelo mangkin taun nutut baru. Yang pun tiang terlambat endah, sengaq rapat jelo antar pengurus niki kance satu anu. Pade sepeleng muni mule baru. An peleng tiang jari due. Nggih, ane mbe-mbe kenen. Akhir menang saniki Dasan Gondol. Inggas niki mangkin tu sayang-sayang Dasan Kuluh anak niki Lombok Barat. Niki memberikan satu pertanda bahwa pelungguh tiang jamaah saniki leq Dasan Gondol tetu-tetu entan temelet. Ingin tahu secara dalam, tetu nato ndeq Nabi Muhammad wah araq aran Isra Mi'raj. Lamun tetu-tetu wah lalo, apaqn lalo? Awakn doang, atau nyawen doang, atau awak lantung nyawe? Nah, ie niki yat uraian mangkin leq hikmah, maraq basen pembawa acara saq baruq, uraian hikmah Isra. Napi kenen hikmah? Kelebihan. Apakah araq kelebihan saq ngaraqang kegiatan maraq ntan niki? Ndeq sekedar araq, Ibu, laguq terlalu banyak mutiara, mutiara hikmah yang akan kita dapatkan kalau kita melaksanakan kegiatan maraq niki. Paling ndeq, sayat mauq mangkin, bije jariq saq kocet-kocet niki, mun taon kenen sembahyang. Dendeq bengaq, dendeq bingung. Lamun bije jariq kocet-kocet mangkin sekat tesuruq sembahyang, Bapak. Jangke pajo lelaq suruq sembahyang. Sembahyang tatiq, sembahyang baiq, aoq uni leq julun. Laguq to sangkok batur enton lecek HP. Nggih, dendeq bengaq, dendeq bingung lamun meniki sifat kanak mangkin. Kenapa? Ndeqn wah dedengah sekedar suruq sembahyang doang, Bapak Ibu. Ndeq tuah baiq ajahan, ndeqn wah dedengah araq pire sifat sembahyang. Araq pire rukun sembahyang. Araq pire saq sedaq sembahyang. Araq pire dengan-dengan saq ndeq teterimaq sembahyang. Saq mbe teparan aran sembahyang. Mbe beden dengan nine kance dengan mame sembahyang, ndeqn wah dedengah kanak mangkin. Muq lebih-lebih mangkin, Ibu, leq sekolahan mangkin yan tepengkah, yan tehapus pendidikan agama. Nggih, engkah naq tarang pendidikan agama. Dendeq naq pendidikan agama yaq tepengkah leq sekolah. Laeq tiang nyekek masih SMP araq sopoq mata pelajaran aran PMP. Pendidikan Moral Pancasila. Tehapus niki, Bapak. Nggih. Demen tehapus PMP, Pendidikan Moral Pancasila, jaoq bede adat, sopan santun, tertib, tapsile, sidi sedasen kanak laeq kance kanak mangkin. Lamun kanak laeq tesiliq siq dengan toaqn, seminggu-minggu ndeqm semel mangan. Lamun teperinget siq dengan toaq laeq, ndeq bani cengaq. Kanak mangkin teperinget, bejik-kejik kene. Saran adat, kanak mangkin ndeqn araq adat. Sopan santun, tertib, tapsile, sidi sedasen, ndaraq kanak mangkin. Kembe? Pendidikan moral dihapus. Muq ape lagi naq tehapus pendidikan agama? Mangkin yan tehapus, yan tepengkah pendidikan agama leq sekolahan. Muq lamun pendidikan agama yaq tepengkah, muq piran naq dedengah kanak-kanak niki. Sai yaq ceritaqn, sai yaq baraqn tentang Nabi Muhammad terimaq aran perentah sembahyang, mbe to naq dedengah, Bapak? Lamun te ndeq araqang mangkin leq gubuk, leq masjid santren, araqang Isra Mi'raj. Di sini kita akan menceritakan berembe kebeleq pahalen dengan gaweq sembahyang, berembe kebeleq dosen dengan adeq sembahyang. Nah, laguq sendeq teman, ya, uraian hikmah Isra Mi'raj. Terlebih dahulu, ya, kupas sekediq, ape sebab Nabi Muhammad teperentah Isra Mi'raj. Sengaq keluweq nabi, Bapak, lebih 10.000. Saq wajib petaon araq selae. Sekeq-sekeq ndeqn araq wah teperentah Isra Mi'raj siq Neneq. Nabi-nabi saq laeq umur belo-belo entan tebeng siq Neneq. Nabi Adam 1100 taun umur. Nabi Nuh 1012 taun. Nabi Musa 750 taun. Nabi Ibrahim 800 taun. Taun teperentah besunat laeq Nabi Ibrahim masa berumur 80 taun. Mun mangkin sunat 80 taun, Bapak. Wangkan teleket siq batik. Sinsu doang siq magorokan. Bekintal. Cocok kena tesunat 80 taun, sengaq umur jage 800 taun. Nah, ndeq naraq wah temanikang Isra Mi'raj siq Neneq. Mun Nabi Muhammad araq 63 taun. Nggih. Ape sebab mesaq-mesaq Nabi Muhammad temanikang Isra Mi'raj? Araq lime sebab. Araq lime. Nah, salah satu sebab Nabi Muhammad temanikang Isra Mi'raj, yan sambut aran perentah sembah, yan terutuk perentah sembahyang. Dari sekian ratus ibadah saq temanikang gaweq siq Neneq, araq aran puase, araq aran haji, araq aran zakat, araq aran sodakoh, araq aran impak, araq aran nikah, araq aran faraid, ie tatungang doang siq malaikat Jibrail. Lamun sembahyang jaq, Bapak Ibu, ndin tepengasaq na malaikat Jibrail. Yaq jauq naran perentah sembahyang. Ie pun harus Nabi Muhammad sendiri teperentah siq Neneq sambuten aran perentah sembahyang. Kembeq? Saking berat. Saking berat naran perentah sembahyang. Mbe contoh base puase. Wan saq pindah Nabi Muhammad ojok Madinah. Demen melinggih 2 taun to Madinah, tepat bulan Sa'ban. Ie to nuntun ayat saq kene, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Tatungang siq malaikat Jibrail. Lamun sembahyang jaq ndin tepengasaq malaikat Jibrail, yaq jauqn. Kenapa? Saking beratnya yang namanya solat, perintah solat. Ie ampun satu-satunya ibadah saq langsung terimaq leq arepan Allah Taala Nabi Muhammad, perintah sembahyang. Saq kedue, satu-satunya ibadah yang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar, sembahyang. "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Manik Allah. Saq ketelu, satu-satunya ibadah saq paling julu yaq teketuanang lemaq sembahyang. Lemaq dime tame kubur yaq teketuan, Bapak. Tetalekin siq Tuan Guru. "Man rabbuka? Man rabbuki?" Sai jari Tuhan? Ape ni te bejawab? "Allahu Rabbi." Allah Tuhan kaji. Muq ndeqn ladeng, ndeqn elaq yaq bejawab kene Allah Tuhan kaji. Ndeqn biwih yaq bejawab kene Allah Tuhan kaji. Sai yaq bejawab? Entan saq gaweq sembahyang mangkin. Ie yaq bejawab kene Allahu Rabbi. Ie ampun bebase dengan alim. Mut belayang leq tembiri, kelah lante leq tengaq peken. Mut sembahyang ndeqne mele, lemaq mate taoqne nyesel. Dendeqne masyarakat dasan gundul yaq engkah sembahyang. Sedunia manusia yang kah sembahyang, ndeqne kekurangan neneq, Bapak. Laguq pelungguh tiang saq jari panjak Deside Allah Taala butuh kasih sayang Allah. Sengaq manik Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq kapiaq jin, ndeq kapiaq manusia, kecuali jari menyembah ojok Aku. Saq keempat, satu-satunya ibadah lamun tegaweq paling beleq maun pahale, sembahyang. Saq kelime, satu-satunya ibadah lamun teremehang, lamun ndeq tegaweq paling beleq dosen, sembahyang. Dan masih banyak lagi ruin kelebihan-kelebihan saq aran sembahyang. Lengeq solah pegawean sopoq batur tergantung iliq entan saq gaweq sembahyang. Nah, nggih. Napi manik Rasul? "At-takbiratul ula yudrikuhal mu'min ma'al imam." Sai-sai patiq perentah Allah, gaweq sembahyang, Allahu Akbar, baru takbir doang, Bapak. Ndeq teman rukuk, apalagi jangke sujud. At-takbiratul ula yudrikuhal mu'min ma'al imam khairun lahu min alfi hijjatin wa umratin. Sai-sai patiq perentah Allah gaweq sembahyang, sekedar takbir, beleqan pahalen dengan takbir seno ketimbang taq lalo gaweq haji umroh, 1000 kali haji, 1000 kali umroh. Walahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud, manik Rasul. Lamun taq tepegitaq siq Neneq kebeleq pahalen dengan sembahyang berjamaah, ndeq bine maraq dengan sedekah emas maraq kebeleq gunung Uhud. Satu-satunya ibadah lamun ndeq tegaweq paling beleq dosen, sembahyang. Sai-sai umat kaku, manik Rasul, sediah sengaje ndeq sembahyang sekali, pade dosen kance mateq anak yatim 70.000 anak yatim. Lamun due kali mendeq sembahyang, Ibu, pade dosen kance mateq anak yatim 140.000. Lamun telu kali ente ndeq sembahyang, batur bajang, pade dosen kance mateq anak yatim 110.000. Batur peraye sekali nyongkol, lime waktu mun keteh. Terutame saq nine-nine, saq bajang-bajang. 10.30 selalu berjap juk salon. Sekeq mate setenge jam tekolet. Mun sekeq mate telu gambar. Paling atasen kuning mentang. Tengaq-tengaq ijo ceribek. Paling bawaqn bereng, sekali kejep meren boteq engkindat. Laguq wah enges lalo unin paran diriq. Setenge sekeq jari pangkaken. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nganjeng pangkaken. Ie mupaq 500.000 sembahyang Zohor ndin gemes. Nah, Ibu, Ibu, ie ampun nangis Rasulullah mantuk-mantuk Isra Mi'raj. Kembe? Mun cingakin tuleq dalem nerake, lueqan umat dengan nine tame nerake. Dengan nine lueqan tame. Nah. Kembeqn? Sengaq dengan nine, ie sekecet waktu tebeng gaweq ibadah isiq neneq. Kediq waktu tebeng gaweq ibadah, laguq lueqan langan mauq pahale. Lamun ite mame bapaq, ndeqm tebeng ngecup gaweq ibadah isiq neneq. Berembe-rembe kesakit, berembe-rembe kelelah, berembe-rembe kerepot, ndeqm tao nganjang, tokol, manik Rasul. Ndeqm tao tokol, ngalaq tindoq. Ndeqm tao ngalaq, nyelili. Ndeqm tao nyelili, matam pekejep-kejep. Ndeqm tao pekejep matem, iem tesembahyangang. Berarti pelot, tenu bapaq. Nggih, ndeq tebeng ngecup ite siq neneq. Lamun dengan nine, Ibu, wal asri innal insana lafi khusrin. Demi masa, demi waktu, mule tui jati manusia itu benar-benar berada dalam kerugian, manik Allah. Kembeq terugi? Ape siq terugi? Umur tiboq. Nggih. Pelungguh tiang tebeng tirup araq seberaq isiq neneq leq dunie. Berkisar 60-70 taun rate-rate. 80 taun mangkin wah seteruk. Lamun seteruk, Bapaq, elor ndeq taon teriq. Biwih muah pengot. Aiq mate ngelek terus. Ime muah cengkreng, nae muah kerong, suare muah totaq. Apalagi 90 taun. Lamun dengan nine umur 90 taun, Ibu, wangkah naraq baun kadu, nah. Wah tepiaq jari azimat. Apalagi 100 taun. 100 taun. Bau terekeng mangkin manusie berumur 100 taun leq gubuk. Wah tepiaq jari barang antik. Nah, jari rate-rate umur umat Nabi Muhammad 60-70. Pertame, ie konteq umur. Kedue, ie lueqan mut sedaq-edaq umur te, Bapaq. Untuk itu, mari kita banyak-banyak muhasabah diri. Ape kene muhasabah? Menghitung-hitung umur. Ibu, Ibu, ande maq tebeng irup isiq neneq 70 taun, ande. 70 tebait 15, karing pire? Karing 55. Mbe lai 15, gratis. Tebeng tirup leq dunie gratis 15 taun isiq neneq, Bapaq. Bonus dari Allah 15 taun. Kembeq ndeq teman baleq? Lamun ndeqman baleq, ndeqman araq dose, ndeqman araq pahale. Karena koceq, ndeqman baleq, gaweq sembahyang, lalo ngaji, mbe lain pahalen, inaq amaqan. Karena koceq ndeqman baleq, gaweq maksiat, mbe lain dosen, inaq amaqan. Dendeq pahale doang meleq. Mun dose jenim kanggoq. Nah, ie ampun salah satu kewajiban ite jari inaq amaq, mendidik, membimbing, mengarahkan anak-anak kita pada jalan rel-rel agama. Laguq lueq entu peraye mangkin, Ibu. Lamun anak ndeqman uleq jangke jam 7 kemalem. Jangke jam 8 ndeq tuah dengah uyut pitene. Laguq cobaan manuk ndeqman taek pengkah jangke jam 6. Uyut gubuk. Kurr, kurr. Selapuq lulun kayuq bih tesenter. Mun kangenang manuk kan kance anak kan. Nah, Ibu, saq 55 taun baruq umur, tebait 15 nggih, karing 55. Saq 55 taun araq pire mum kadu gawe ibadah umur tujuq neneq? Mari kita muhasabah. Andin siq sembahyang. Pire kali sembahyang sejelo semalam? Lime. Dalem sewaktu pire menit sembahyang? Pire? 5 menit. Oh, kecetan lu, Bapak. Andin pukul rata, Bapak. Subuh 12 menit. Araq sembahyang subuh araq 2 menit tu merde. Kembeq becat lalo sembahyang, waktu hafal Petihe uni ene. Dengan siri napal, siri ronyak, enten bace. Andin pukul rata. Subuh 12 menit, Zohor 12 menit, Asar 12 menit, Magrib 12 menit, Isya 12 menit. 12 kali 5? 60 menit, berarti sejam. Nggih? Ibu, araq pire kelueq loang? Oh, ni tukutan loangan keleleq. Araq pire loang, Ibu? Aduh. Kembeq ne kediq lalo. Bapak pire loang ata? Kelueq loang ata araq 12. Ie ampun tirup sejelo 12 jam. Semalam 12 jam. Sejelo semalam 24 jam. Kelueq loang at jari manusie araq due, mbe saq 12? Due loang mate, due loang irung. Pire jarin? Due loang kentok, sekeq loang biwih, due loang susu. Yao. Loang ne tendeq. Pire jarin? Iwaq, sekeq loang poset. Pire? Due loang julu muri. Due, oh. 12 rumbuk 12, 24. Saq 24 jam baruq Bapak, mung kadun sembahyang araq sejam. Mbe lain beke umur 23 jam. Napi manik Rasul? "La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yas'ala an umrihi fima afnahu." Lemaq leq jelo kiamat, ndeq naraq dengan yaq tao pelengkak naen selengkaq. Ndeq naraq dengan yaq tao penguit naen selengkaq. Lamun ndeqman teketuan siq Neneq araq empat, one taq teketuan. Napi one taq teketuan? Salah satu, an umrihi fima afnahu. Tentang umur saq tebinget mangkin ape tot kadu kawih, kene. Baruq saq 24 jam, mung kadun sembahyang sejam, karing 23 jam, mbe lem kadu kawih umur saq 23 jam, Bapak? Anden siq lalo ngaji, mujuh ngaji bilang jelo. Araq sekali sebulan tarang pengajian jangke pajo lelaqan bekuih merebot. Mik jangke lapeq tempos. Bahase wah bih. Silaq Bapak Ibu ngiring niki masjid tot iring Tuan Guru, araq leq bale bete tendangan pade roh kenen. Abot lalo ngaji, Bapak. Nggih. Anden siq gawe saq lain-lainan malik 2 jam. Kataken seumur mut kadu sejelo semalam berguna untuk Allah Taala araq 4 jam. Mbe lain umur 20 jam. Mut sedaq-edaq. Jari sejelo umur saq bekadu ojok Neneq araq 4 jam. Lamun seminggu, 4 kali 7. Lamun sebulan, 4 kali 30. Lamun setaun, 4 kali 360. Kali 55 taun kurang lebih umur mut kadu ibadah ojok Neneq araq 14 taun. 55 tebait 14 karing pire? Karing 41 taun. Iye mut sedaq-edaq umur 41 taun, Bapak. Iye ampun sopoq ulama bepasengan, Syekh Abu Nuwas. Nggih, napi basen Abu Nuwas? "Ilahi, lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, ndeq kaji paut pantes, ndeq semel, ndeq sosok yaq tame jok surge Firdaus pelungguh kaji Allah. Kembeqn? Memican umur 70 taun. Gratis 15 taun, muk kadu ibadah araq 14 taun, muk sedaq-edaq 41 taun, ndeq semel yaq tame jok surge Firdaus pelungguh kaji Allah. Wala aqwa ala naril jahim. Ya Allah, ndeq kaji bani, ndeq kaji kuat, ndeq kaji mampu lamun yaq tetamaq jok neraken pelungguh dekaji, ya Allah. Nah, lebih-lebih dengan nine, Ibu. Dengan nine. Ye kedian waktu tebe ngan gawe ibadah isiq Neneq dengan nine ketimbang ite mame. Ibu, Ibu, napi basen Imam Syafi'i, alamatul bulugh minal mar'ah. Tande-tande dengan nine baligh. Salah satunya tetandoq isiq mengeluarkan darah men. Paling konteq entan dengan nine men 24 jam sejelo semalem. Paling ngoneq entan dengan nine men 15 jelo, 15 malem. Biase dengan nine men 7 jelo, 7 malem. Berarti setiap bulan dengan nine libur sembahyang 7 jelo, 7 malem. Nggih? Berembe-rembe kesehat, Ibu. Berembe-rembe keseneng, kemolah. Lamun wah dateng men, ndeqm kanggo sembahyang, libur sembahyang. Ndeqn wajib kada, ndeq mauq dose. Lamun setaun, Ibu, setaun, nggih, 12 bulan. Saq sebulan baruq 7 jelo ndeq sembahyang. Berarti 12 kali 7. 84 jelo. Lamun 10 taun, 840 jelo libur sembahyang. Lamun 55 taun, 4800 jelo ndeqn sembahyang dengan nine, ndeqn wajib kada, ndeqn mauq dose. Ibu, niki siq memen doang, 4800 jelo. Ndeqman terekeng siq nganak malik. Malik libur sembahyang dengan nine nganak, Ibu. Sekali nganak, paling ndeqn 40 jelo libur sembahyang. Mula-mula 10 kali nganak. Dengan nine laeq anu lueq-lueq entan nganak, Bapak. Inaq ke doang 14 kali nganak. Ya. Muq lamun 10 kali nganak, Ibu, 10 kali 40, 400 jelo libur sembahyang malik. Nggih? Siq memen 4800 jelo. Siq nganak 400 jelo. 4.800, teromboq 400, 5.000 satak jelo. Libur sembahyang, ndeq wajib kada, ndeq mauq dose. Dakaq meno, araq langan ndeq sembahyang malik sin tegetih lalo nyongkol. Subhanallah. Aneh bihai keni. Ye ampun dengan nine, lueqan tame nerake, pertame bab sembahyang. Ye ampun dengan nine, Ibu, emaq ndeqman ngebang, kanggon sembahyang bejuluan. Nyeken terakhir, misal Ibu nggih. Karing setengah menit, dateng waktu, karing semenit, kanggon bejuluan nie dengan nine sembahyang. Mbe tadah, laun araq dateng bulan. Sai-sai dengan nine tesuruq sembahyang, mun bejawab, "Ah, nani saq dateng waktu." Girang dengan-dengan nine kene meno. Sembahyang ilaneh, wah nani saq ngebang. Ibu, andin setengah sekeq ngebang Zohor, nggih. Ah, setengah sekeq ngebang Zohor. Muq jangke jam 7 kurang 15. Ndeq mam sembahyang, Ibu. Berarti wah taq bedait kance waktu Zohor 15 menit. Nggih? Ah. Muq dateng men. Berarti sediah adeq waktu. Sai-sai dengan nine wah bedait kance waktu, ndeqman mele sembahyang aruan dateng bulan, maka sekeq tepinang kerangkeng leq nerake Jahanam. Nggih? Sekeq tepinang kerangkeng leq nerake Jahanam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ya ampun, mantuk-mantuk Rasulullah saq araq ngaran Isra Mi'raj. Sedih Nabi Muhammad. Napi mun sedihang? Araq due macem. Pertame, saq mun sedihang Nabi Muhammad teperentah siq Neneq, "Eh Muhammad, ceriteang ngediq entan wah lalo taek ojok langit." Susah Nabi Muhammad, Bapak. Ape nike becerite? Iniq kiaq tesaduq. Sengaq napi? Lainaq becerite dengan kapir. Yaq becerite nani iniq kaq tesaduq. Yaq kendeq becerite Neneq suruq ke. Nike saq momot-momot dateng Abu Jahal. "Eh Muhammad, kebagus pemomot, temape jaq nyeken pikiran? Nyeken pikiran ngone maq begelut?" "Ndeq," manik Rasul. "Meno?" "Au, araq yaq cerite berite langit." Becat batur Muhammad yen becerite tentang langit tao laloq. Kumpul dengan Arab. Aneh Muhammad becerite. Bian wah lalo Isra, manik Rasul. Ape kenen Isra? Perjalanan Nabi Muhammad tileq Masjidil Haram to Mekah, ojok Masjidil Aqsa to leq Palestin. Lamun taq tunggang jaran mangkin, 40 jelo, 40 malem baruq maq dateng, Bapak. Sebulan 10 jelo. Oeq, peh. Unin Abu Jahal bekoeq. Baruq becerite Isra. Malik kan becerite wah lalo taek ojok langit. Nggih? Mi'raj. Ape kenen mi'raj? Anjah isin taek Rasulullah ojok langit. Yo, berembe yaq ketinggang tereng, yaq tepesopoq ojok atas langit. Itu istilah. Istilah anjah alat saq mun kadu binjal-injal Rasulullah taek ojok langit. Lamun taq kadu pesawat, Bapak, eleq Masjidil Aqsa, yaq kadu pesawat Boeing atau Sukhoi Superjet 100. Ye jaq kadu toq kesur. Baruq maq dateng langit pertame 1000 taun. Langit kedue 1000 taun. Jangke langit kepituq, 7000 taun maq kesur kadu pesawat. Leq langit kepituq, taek malik juk Sidratil Muntaha. Malaikat Jibrail doang din tebing, siq Neneq juk atas, Bapak. Entah langit kepituq, entah natung Nabi Muhammad. Yang taek malik juk Sidratil Muntaha, yang kadu pesawat Sukhoi Superjet 100, 70.000 taun. Lalo doang 77.000 taun, tulak malik 77.000 taun. Uleq lalo kero belah 4000 taun, 80 jelo. Muq Nabi Muhammad lumbar kurang seperempat malem. Nggih, cat batur. Muhammad becerite wan taek ojok langit Sadom, ndeq Muhammad lekaq. Ribut. Mekah ribut, Bapak. Enggaq-enggaq jari buah bibir. Enggaq teraos, tukul sekeq, tukul due. Muhammad wah jogang. Muhammad wah stres. Muhammad wah gile. Cerite ngediq nonton taek ojok langit. Bahkan lueq dengan Islam langsung murtad malik. Kembali menjadi orang kafir. Karena apa? Di luar jangkauan akal manusia, tidak masuk akal. Nah, eh Muhammad, tao lalo onde maparan ndiq lalo taek ojok langit, tempuh Abu Bakar. Abu Bakar, coba dengah sahabat. Muhammad wah stres. Muhammad wah jogang. Cerite ngediq lalo taek ojok atas langit kepituq. Sadom Abu Bakar. Napi basen Abu Bakar? Lamun Muhammad cerite kejaq dendeq langit kepituq. Langit 40. Oh, ni naq cerite masih yaq sadu doang. Ie pun tejuluk Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anh, yang selalu membenarkan apa yang diucapkan oleh Rasulullah. Sirin gedek Abu Jahal. Demin dengah menunin jawaban Abu Bakar. Nggih? Eh Muhammad, lamun tetu-tetu wah lalo taek ojok langit, coba nganjeng. Tepenganjeng Rasulullah. Angkat naen setoeq. Mun angkat naen setoeq siq Rasulullah. Karing setoeq malik. Ndeq tao lamun seduaq nejaq. Waktu teriq, ini satu bukti bahwa lekaq elaq Muhammad tame taek ojok langit. Sedih Rasulullah, Bapak. Langsung tejawab isiq Neneq, entun ayat, "Subhanallazi asra." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Bukan Allah mengatakan, "Maha suci Allah yang telah berjalan hambanya." Andai naq kene berjalan hambanya, sepeleng manusie ndeq naraq yaq sadu, Neneq. Nggih? Pade atau bede? Lampaq dait tepelampaq. Bede. Lamun kene lampaq, ite sendiri lampaq. Lamun kene tepelampaq, berarti ada pihak kedua dalam perjalanan itu. Ambil contoh, oh, bulan lemaq, Amaq Amir, ie lalo jok Mekah, ie lalo gawe umroh, ie tepelampaq isiq anakne. Berarti Amaq Amir ie lalo gawe umroh, laguq ie tongkosang isiq. Begitu juga Al-Quran. Subhanallazi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Berarti bukan Nabi Muhammad sendiri lampaq, laguq tepelampaq siq kekuasaan Allah. Adeq sendiq bingung, Bapak. adeq saq lebih percaya, adeq lebih mantap iman kita kalau kita bandingkan ilmu Allah dengan ilmu manusia. Ndeq naq sedasan gondol kanca te yaq tanding ilmu Neneq. Sedunia kanca te tandingi ilmu Allah ndeq maneman. Napi manik Allah, "Eh Musa, lamun mele taon ruen ilmun kaku, coba templung jaum eleq lautan tie." Laut yang begitu luas, Bapak. Ie ton templung jaum Nabi Musa. Angkat ton malik. Demen wah angkat. Coba teleq. Aiq saq nyeleket teleq jaum tie. Ie ilmun kaku sambung pentun ojok dunie leq selapuq manusie. Sisen aiq laut same tie kegaluh. Ie ilmun kaku ndeqman pentun juk manusie. Nah, jangankan langit ketujuh. Ini baru ilmu, coba kita lihat ilmu manusia. Adeq lebih yakin malik Bapak. Lamun yaq lumbar ojok haji, lamun yaq lumbar umroh, lemaq to Mekah, to Madinah, tepetindoq teleq hotel. Hotel saq paling tinggal to Mekah aran Hotel Hilton. Hotel Hilton, 84 tingkat. Ie ketinggal juk atas, Ibu. Lamun to atas, mun nido ketujuh bawaq, Ka'bah maraq coloq kebeliqin. Siq tinggal taoq te. Nah, muq mangkin, lamun pelungguh tiang yaq lalo gawe umroh, gawe haji, tepetindoq teleq Hotel Hilton 84 tingkat. Muq yam kadu undak-undak taek. Maraq undak-undak masjid niki. Ie yam kadu taek ojok 84, emboq kem sakaring 2 bulan petoq. Emboq kem sakaring 5 bulan, bih. Bahkan baru dateng tingkat 10, wah palang mate. Muq ape lagi, miaq sesak napas malik Bapak. Baru juk due tingkat doang, wah ngenggeh batu. Nggih? Nah, tebeng manusie mikir, tebeng ilmu siq Neneq. Berembe tanek nani, adin jamaah haji, jamaah umroh, ndeq lelah entun taek. Nggih? Mande maq kadu injal-injal undak-undak. Oh, atas taoq, Ibu. Muq ngebang Zohor. Yam lalo sembahyang Zohor juk Masjidil Haram dengan wah araq asar ampun dateng bawaq. Nggih? Nah, laguq timan 84 tingkat taoq Bapak. Andin ngebang Zohor, nggih? Atau ite bawaq yam taek ojok atas, tinggal maq enjek nomor 8 dait 4. Ie aran lift. Ah, bahase keren, lift. Bahase kampung, anjah. Anjah onin tu. Nah, karing maq enjek lift 84. Bukaq lawang lift, seret, bebukaq. Demit tame lift, berempat, seret. Ndim jangke 2 menit. Taek sampe 84. Andin to atas 84 taoq, Ibu. Ngebang Zohor, yam lalo berjamaah juk Masjidil Haram, tinggal maq enjek nomor 1. Seret. Ndin jangke 2 menit, waktu lanti dasar taoq. Pira dan pikir siq manusie. Berembe kepenter manusie tao lalo piaq lift. Saq mule baruq, pire jam tetaek juk atas, Bapak. Memangkin araq 2 menit. Begitu juga Rasulullah. Subhanallazi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Berarti ndeq Nabi Muhammad lampaq mesaq laguq tepelampaq siq kekuasaan Allah. Saq kedue, Samun susahang si Rasulullah, Bapak Ibu. Nggih, ndin bani sugul. Lamun base perayen, kedongaq. Base niki napi? Kedongaq, masih nggih. Kedongaq terbayang-bayang, terngiang-ngiang ruen perjalanan saq lumbar Isra Mi'raj. Napi base Sayyidina Ali? Iya, ariq Fatimah, karing sejelo kan ndeq bedait kance Muhammad, jayaq mati. Sengaq Sayyidina Ali ndin tao belas kance Rasulullah. Di mana ada Muhammad, di situ ada Sayyidina Ali. Laguq demen mantuk Isra Mi'raj pire jelo ndin bani sugul Rasulullah. Enteh, lalu boyaq, manik Rasulullah, base Sayyidina Ali, teboyaq. Nggih, maka-makan gentor lawang, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," manik Rasul. Fawajadnahu yabki buka'an syadidan. Buka-bukaan lawang Rasulullah, Nabi Muhammad nike lalu bengkungkak besermin nangis tu dalam kamar. "Fidaka abi wa ummi ya Rasul." Penebusne ibuke ya Rasulullah, nunasang napi mum tangis. "Ya Ali," manik Rasul, "Eh Ali, nike saq lalo Isra Mi'raj, ayaq terimaq perentah sembahyang, mule asal 50 waktu." Muq jari lime waktu. Asal mule 50 waktu, Bapak. Demen entun juk langit kepitu, becunduk, bepanggih Rasulullah kance Nabi Musa. "Eh Muhammad, ape terimaq kalu aluq mele Neneq? Oh, teperentah umat tegawe sembahyang 50 waktu." "Mu sanggup, Muhammad?" "Sanggup, subhanallah." Ini ngasih. Aku umat ke beleq-beleq, kuat-kuat, pacu-pacu gawe ibadah, daka menundin tao yaq sembahyang 50 waktu sejelo semalam. Mu apelagi umat melemaq, anu kocet-kocet, mu tengal-tengal, nyanyal-nyanyal, penoq raosen, penoq bacaan, penoq dalilen, bahkan araq saq mele tamat sembahyang unin elaqan. Araq lime waktu tesuruh ndaq kemenu tamat sembahyang. Sembahyang nyari, mbe ton delet hadis. Subhanallah. Ini ngasih tulak. Oh, tetu umat. Baruq Nabi Muhammad eling, inget eleq pelinggih tiang saq jari ande-ande perangan tesi Nabi Muhammad, Bapak mahade no 50 waktu. Aku no taong ke. Talon pelot sandi mele sembahyang. Belagu ndeq no Nabi Muhammad. Nggih. Ande-ande patiq Nabi Musa. Ini ngasih tulak, ini keringanan leq Neneq. Mu waktu tebeng tirup araq 24 jam sejelo semalam. Mu teperentah sembahyang 50 waktu. Berarti setiap setengah jam kurang, Bapak. Jam 1 sembahyang. 1.30 sembahyang. Jam 2 sembahyang. 2.30 sembahyang. Jam 3 sembahyang. Mu piran talu boyaq tengkung. Pira ma merampek, Ibu? Baru merampek sekali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, mu berobah jari lime. Deme kuat terima saq lime, manik Rasul. Muk tebekeq ojok taman surge siq malaikat Jibrail. Saq aran taman surge, Ali, ndeq tao ceritang siq uni kesolahan. Ndeq tao gambar siq buku, ndeq tao tulis siq atom, ndeq tao pikirang siq akal, aran kesolahan taman surge. Dendeq niaq taman surge, sekedar raudah doang, Bapak. Nggih, raudah leq tempat makamnya Rasulullah. Subhanallah, kembeq taq kelebet lalo eto insah leq raudah taman surganya Rasulullah. Mu apelagi taman surga Allah. Laguq demek tame jok nerake, Ali. Anu kenjal umat kaku, padet, Umat kaku dengan nine umat keluian tame nerake. Ibu, napi? Umat dengan nine luian tame? Ra'aitu imra'atan mu'allaqan bi sya'riha wa yaghli dimaghuha. Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine. Nyeke lalu teliut linting ruen bulune. Mun tepenyalaqang api nerake, ile bawaq tepanggang. Maraq manuk panggang niki tan tapi. Wa ra'aitu imra'atan qad sadda rijlaha wa yadaha wa qad sallatallahu 'alaihal hayyat wal aqarib. Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine. Nyeke lalu tegeteng ime, tegeteng naen. Terangges ime, terangges naen, tekirimang tengeru limpan ulah gayas lunge olet. Wa ra'aitu imra'atan ra'suha ra'sul khinzir wa badanuha badanul himar wa alfu alfin minal azab. Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine. Ulun terobah jari ulun bawi. Awak maraq awak hemar. Muq tekirimang ribuan siksaan. Wa ra'aitu imra'atan ala suratil kalbi wan naru tadkhulu min fiha wa takhruju min duburiha. Araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine. Muen jaq maraq ruen muen basong. Muq biwih tepengangaq bawaq atas, terobek, tetamaang barak api nerake. Wa takhruju min duburiha, sugul api nerake langan kemaluan. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeken terurut rapi elaqan. Demin sugul lelan mun tegunting, mun bekuih bekaroh nangis sakit lalu. Demin sugul tegunting, demin milu tegunting, ribuan taun dinini engkah. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeken galahang diri tianan. Sengaq enggaq ni sintian ulah tengeru limpan. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeke lalu terikaq bungkakan. Mentecoet si malaikat Zabaniyah ile muri. Wa ra'aitu imra'atan, araq samuk teleq sekelompok umat dengan nine, nyeken tegeteng ndaq elaq, tegeteng buaq dade saq kanan, buaq dade saq kiri. Wa ra'aitu imra'atan faqamat Fatimatuz Zahra radhiyallahu an. Ndiq mantutuq manik Rasul, wan saq nganjeng Siti Fatimah. Ya Rasulullah, ma a'malukum fid dunya? Nunasang, ya Rasul, ape aran wan gaweq siq umat em kembeqn dengan nine, dengan nine doang mum sebut. Mumbe taoq dengan mame. Bareh dengan mame juluq. Ape dose salaq dengan nine? Ape wan gaweq ampun lueqan dengan nine tame nerake? Ya qurrata ain, igama anak dinde Fatimah buaq ate kembang mate. Ammal mu'allaqan bi sya'riha wa yaghli dimaghuha. Adapun umat dengan nine saq nyeke lalu teliut linting ruen bulun, mun tepanggang leq baun api nerake, la tughatti sya'raha minar rijal. Ie akibat umat dengan nine saq bau teteleq bulun siq dengan mame lain. Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine lamun wah baleq adin tetomboq selapuq awak. Ape kenen wajib, Ibu? Lamun tegaweq mauq pahale, mun ndeq tegaweq mauq, berarti dengan nine saq wah baleq ndeqn mele bekerudung, ndeqn mele bejilbab, bilang jelon telaknat isiq Neneq. Pire ton dosen sejelo? Dengan nine saq pamerang bulun, bau tegitaq bulun siq dengan mame lain. Laguq kadang-kadang mangkin ndeq sekedar entah ndeq bekerudung doang. Dengan nine saq ndeq mele bejilbab, dengan nine ndeq mele bekerudung, nyeke lalo tantang neneq. Eh, neneq, ndeq gemes ya pati bejilbab. Eh, Muhammad, ndeq perlu ya turut tem kadu kerudung. Seperti itu dengan nine. Nggih? Memangkin ndeq naraq lile malu lejuq jari dengan nine, akuq diriq dengan Islam. Laguq pertame toaq, kedue bongkok, ketelu kesut, keempat congang, kelime tain maten bilang bucu, keenem bulun maraq ruen kapuk nyawung. Wah rambok. Sugul leq bale ndeq bekerudung maraq ruen tu selaq kemenahan. Mu sai bae pe papuq, sai bae pe inaq, karing naq tepertus nyawen siq malaikat maut ndeqman mele tobat. Nggih. Pire taun dosen dengan nine saq ndeq mele bejilbab. Siq mule ngentek nyerotet jari dengan nine. Seberaq-beraq diri bonding. Pernah-pernah diri bonding disemoting. Pernah-pernah disemoting dikeriting. Pernah-pernah dikeriting dikalejengking. Siq mule ngentek nyerotet jari dengan nine. Ya qurrata ain. Eh, anak ke Fatimah. Ye, ampun dengan nine umat keluian tame nerake sengaq telu sebab. Pire? Telu sebab dengan nine luian tame nerake. Sai-sai tao pelihara saq telu manik Rasul, yen tepengelakang lawang surge mbe juaq langan mele tame, terserah. Nie ngipiang surge. Dengan nine saq tao pelihara telu hal. Telu hal. Mbe saq telu? Pertame, Ibu? Babuz zaujah. Entan saq berhadepan kance semame entan. Nggih? Ridallah fi ridal walidain. Sakhtallah fi sakhtal walidain. Manik Rasul. Ride neneq tergantung leq ride dengan toaq. Menggah neneq tergantung leq silin dengan toaq. Nggih? Saq nine ojok semame bagaikan anak kepada kedua orang tua. Syarat dengan nine tame surge, Ibu, pertama, taat kepada Allah, kedua, taat kepada suami. Ma min imra'atin, andin, manik Rasul, Ibu, andin aran wayen misalen dengan nine seno. Nggih? Semamen sugul erus sena. Sugul muq bakti laloq unin paran diriq na. Ndeq kadu serbet, ndeq kadu lap, tisu. Ndeq naq kadu tisu sinaq te ketehang erus semamen. Elaq sinaq delat na. Aran wayen. Misal, Ibu. Aran wayen dengan mame seno yan sugul erus sena. Muq yan teserbetang siq seninen isiq elaqan. Ndeq man teparan bakti saq ie. Ande naq kanggo manusie sujut kancen manusie, pasti yaq suruq dengan nine sujut juk semamen. Ma min imra'atin, sai-sai dengan nine tindoq kance semamen. Bareng-bareng andang daye. Muq semamen andang timuq. Seninen andang ebat. Bedait terong. Mun napi unin senine, Ibu? Wah, enggak ni dong-dong teporoq. Mun bebalik. Ndeq mejin leq semame entan bebalik, Ibu. Langsung telaknat si neneq. Langsung telaknat. Hatta jangke kelemaq. No. Lamun ndeq taon, lamun ndeq taon, ya, ndeq jari masalah. Laguq saq sengaje. Wah, idung teporoq unin, mun sale, mun temuriq semamen, langsung dilaknat oleh Allah. Ibu, manik Rasul, anden dengan nine merariq jok balen semamen, jauq pipil. Nggih, jauq sertifikat, jauq bangkat kebon. Mu apalagi kepuri kocet, mun jauq. Pipil yam jauq, pire hektar tanaq yam jauq merariq jok balen semamem. Mu enggan onem kene semamem. Coba ndeq aku jejauq leq balen inaq kaneh. 40 jelo, 40 malem ndeq terimaq sembahyangan si neneq. Oh, Ibu. 40 jelo, 40 malem ndeq teterimaq sembah. Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine. Aden tao pinsah-insah semame leq dalem kamar. Nggih? Wajib hukum atas dengan nine, aden tao pinsah-insah semame leq kamar. Aden dendeq girang lalo ngupi jok balen bebalu. Ibu, berembe tamaq insah leq dalem kamar dengan mame? Bukan biwih namun bebeleng. Bukan kutang namun belinggi. Bukan kelele kan reban ngengoh. Nah, lamun berhadapan kance semame jaq pengling pengah ambun. Lamun lalo piste begawe jaq, jangke 2 kilo len tepelai si tukang ojek, masih ambun sengeh. Nah, ye sebab dengan nine lueq antame nerake, sengaq meremehkan. Nah, saq kedue ketelu, wah, jam 4 nit man sembahyang asar. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan, Bapak Ibu, nggih. Bapak Ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, sebelum kita akhiri pengajian ini, nggih, kebetulan ada pesenan. Eleq Baruk Sogol, piran eleq niki aran Masjid Gundul aran nggih, niki lauq. Jangke wibian. Pire jamaah Gundul nge-SMS jok HP tiang, baik lewat WA, baik lewat SMS. Nah, ada yang masih heran, araq saq masih bengaq, eleq entan saq dateng, jauq kayuq, mun paran jauq keris. Nggih, mun paran jauq keris. Niki ndeqn keris, Ibu. Ndeqn senjate, niki kayuq jamaq. Laguq mbe-mbe lain tiang tundang, ndeq kuah, ndeq bentek, kan. Kalimantan leq tundang, mok Sulawesi leq tejauq, mok bentek, kan. Bime, Dompu, Sumbawa lain mok bentek. Jakarta leq tundang, mok jauq. Telu kali ketundang di Jakarta, Bapak, lalu terekam. Tuh, leq studio Antv. Nggih? Sekali terekam 50 jute. Tebik lah, kedemen aku ni kadi bilang jeluk, liti terekam. Mok bentek, ento masih teketuan aka. Nggih? Isi manajer-manajer, isi selapuq petugas tu. Kayu apa itu? Kayu apa? Niki, ie aran kayuq kaokah. Kayuq kokah niki, Bapak, asal laeq leq Nabi Nuh. Ie jari tunjang Nabi Musa, kayuq kokah sebelah aiq laut. Ie jari tunjang Nabi Su'aib, ie jari tunjang Nabi Sulaiman, ie jari tunjang Nabi Muhammad. Laeq demen wah pindah Nabi Muhammad juk Madinah, Bapak. Muyan lumbar gaweq haji kance sahabat, demen dateng sopoq taoq aran Hudaibiyah. Jarak Mekah juk Hudaibiyah niki 25 kilo. Ie leq dengan mikot niki. Tesetop siq dengan kapir. Tebeng tame ndeq juk Mekah. Terus tebeng uleq ndeq. Kot Rasulullah. Ape maksud? Aden mati Nabi Muhammad kance sahabat-sahabat. Pire minggu tebaikot, Bapak. Tebeng lalo ndeq, tebeng uleq ndeq. Akhir habis makanan minuman. Ya Rasulullah, karing sejelo tandeq ngenem jaq mangkin et mati. Ie basen sahabat. Mun tanjek tunjang kokah siq Rasulullah, ojok gesik. Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun. Demen angkat, mu melobor aiq sughul, Bapak. Maraq ledeng. Eleq sejaq Rasulullah, jangke detik niki ndeqn wah sat. Lingkuq satu leq Hudaibiyah. Sarat sebab kayuq ko. Asal Nabi Nuh laeq. Berembe tadan? Nabi Nuh 950 taun bukaq pengajian. Araq pire saq sadu leq neneq? 83 manusie. Sebiniq mesaq Nabi Nuh ndeqn sadu leq neneq. Bijen mesaq Nabi Nuh tidak yakin kepada Allah. Akhirnya Nabi Nuh bermohon, "Ya Allah, pentunak kembe azab tipaq panjak saq ndeq sadu leq pelungguh dekaji Allah. Pendaq menuh sebaran agamen kaku, ndeq kapu pendaq, ya Allah, enggaq ruen yaq sadu." Ola mun-mun piaq kapal, manik neneq. Piaq kapal siq kayuq jati, kayuq bengkal leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Piaq kapal, Nuh, manik Allah. Ya Allah, napi sikap piaq kapal, selonggah kayuq ndeqn araq, nalet juluq, manik neneq. Ie ampun nalet. Nabi Nuh talet kayuq kokah, eleq gunung saq paling tinggang leq Turki, aranen Gunung Ararat. Ie tekelumbung siq salju, ndeqn tebani isiq jim. Pire taun ampun toaq, Bapak? 100 taun. Ie ampun rebaqan siq Nabi Nuh. Piaq kapal, ampun jari kapalen 50 taun. Kembe ngone laloq? Sin rebaq kayuq batu. Sin pepes kayuq batu, sin jerut kayuq batu, sin peloang kayuq batu. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq isiq neneq. Setiap napi saq tepiaq siq neneq, ie bedoe manpaat untuk manusie. Laguq kadang-kadang pelinggih tiang ndeqman mengerti eleq ruen pegawean neneq saq tebeng ite manusie. Nggih? Pade marantang kayuq kokah niki, Bapak. Ndeq betekeq eleq niki, nggih. Sirik, sugul teleq Islam. Tetapi napi manik Allah? "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ndeq yaq robah nasib sopoq panjak ke, lamun ndeqman mele robah nasib mesaq. Syarat sebab. Syarat sebab. Nggih, mbe contoh? Araq jamaah tiang eleq Bebuaq Lilin, Dain Kopang. Niki 7 bulan ngutaq daraq, Bapak. Demen batuk getih sugul. Syarat sebab pentekereman kayuq kokah. Ndin jangke 3 minggu sehat. Jamaah tiang eleq Dain Mantang, Lendang Paoq, TBC, renggeq. Guru kurus awaken. Nyeken tetangani siq dokter. Syarat sebab pentekereman kayuq kokah. Ndin jangke 3 minggu mokoh sehat. Jamaah tiang leq Sekotong, 12 taun sugul bolan. Ambeien. Lamun jukai bekuih si sakit tena. Sarat sebab pentekerman kayu kokah. Ndeq jangke 4 minggu, kesek tame, ie sin bebesoq, ie sin ngenem. Jamaah tiang leq Kute. Dateng bale kelemaq-lemaq, "Tuan Guru, ndeq bani tedem kemalem leq bale engke." "Kembeq?" "Bilang malem tegerik bale situ selaq." Oh, masih lueq dengan selaq tu, ndeq kene, masih lueq. Sarat sebab pentokolang kayu kokah tun saq tindoq. Jangke jam 7 kelemaq nin tauliq tu selaq niki, Bapak. Ngoter leq balen dengan seno. Ya kembeq mangkin Tuan Guru, keremangan, ie siq penem popoken baruq tauliq. Jamaah tiang leq Tundak, Keruak, Lombok Timur. Kenyeke sedaq balen. Leq waras balen lueq tengeru. Sarat sebapen kadu tikin kokah, ndeqn tao tekakoq isiq tengeru. Jamaah tiang leq Batu Santek. Timuq batu nyale sekediq. Dengan nine kenyeken bau komak leq lolon ketojor, Ibu. Ndeqn teleq ulah sanggit nyeken geteng diriq. Menon tan tegel ulun ulah sanggit, ndeqn tao tekakoq sarat sebapen kadu tikin kokah. Jamaah tiang leq Semparu, kan koceq umur 5 bulan. Kemalem dini tindoq tedem. Teganggu sasit ndeq gitaq dengah. Sarat sebapen tekira tepekanep eling siq kayu kokah. Dateng amaq juk bale, "Tuan Guru, mangkin bije maraq batik telepas." Kepale dese Muncan, jam 8 malem nelpon. Hai, nelpon tengah malem, oh, Pak Kades. Nunasang araq api, Pak Kades? Mangkin Tuan Guru tiang mbeq jari kepale dese, mbeq jari belian. Araq jamaah, wah, 11 bulan nebak tian. Wah, pire pulu dokter lin tejauq, ndeqn araq penyakit. Jan toperasi, ndeqn bani toperasi, sarat sebab kereman kayu kokah, ie siq penem, sugul laiq bais bengoq muq korek. Jamaah tiang jauq dengan nine nyeken jeleng minyak, sesogon beleq, Ibu. Demen wah masak minyak, sesogon mun baoq, pelih entan muq tumpah, sesogon kiwaqan. Sarat sebapen kadu tikin kokah, ndeqn gelembong, ndeqn panas. Jamaah tiang leq Pringgerate, kanak koceq umur 10 taun, nyeken pekedek kace baruq telang sekeq. Lambah tesedaq, lingkuq telima, telage tekerupah, ndeqn araq tedait. Mbe tom teleq terakhir, niki ton mekedek kace batur. Sarat sebapen tekulan kayu kokah, ndeqn jangke sejam, nyongok maraq bengan malik. Muk teleq, mbe tuliti laguq ndeq tebeng raos siq jim senune. Nggih, jamaah tiang leq Sekotong dengan bude, ie sarat sebapen tame selam. Ie lalo teoperasi, ngebel kadus. Menasang, Tuan Guru, kanggo kabing dengan kafir niki, ndeqn kanggo tetegel siq dengan kafir. Lamun bing ngenem doang jaq kanggo. Sarat sebapen tepenem siq kayu kokah, burung lalo teoperasi. Tuan Guru, pire jute ajin, timang kene semiliar, ndeq naq tejual juk dengan kafir, lamun mele tame selam jaq beng jamaq-jamaq. Ie sin tame sekeluargen, Bapak. Tuan Guru, lemaq aru yam tepesilaq, yam tegorokang sampi. Semontor kancaq lalo juk Sekotong, tadiaq simpung sampi. Jamaah tiang leq Tenganan, lalo ojok Malaysia. Demen tame tengaq gawah ulah memaq kebeleq galeng. Tengaqan lain kenyuruhan maq setenge lawang. Sarat sebapen kereman kayu kokah, ie sin siram, sekeq-sekeq ndeqn araq bani sugul ulah, tetakut isiq bosen. Nelpon, "Inaq, ni yaq kirimang kepeng, lalo juk Tuan Guru, baitaq kayu kokah, tekirim juk Malaysia." Selapuq batur Lombok, saq begawean tengaq gawah, tepetike siq tikin kokah, rate-rate mangkin leq Malaysia, ie tetakut dengan Lombok. Teparan budi ilmu ape teq laguq sarat sebab kayu kokah. Jamaah tiang leq Kapolres Lombok Tengah. Setiap kelemaq Kemis tiang ngajahang ngaji tu. Eleq baruq ngaji jangke tutuq pengajian, momot sekeq polisi, "Kenapa, Pak?" "Ya, Umat geging ke tuan guru. Ente hatung konik kenan. Di minatung, muk kereman kayu kokah, muk suruq ngenem aneh. Lemes nengkahan, jake mangkin denoh kumat gigin. Bupati Lombok Tengah. Sendeqman jari engkah jari bupati wiq, 10 bait engkon tiang. Ie membeng Pak Kapolres, membeng Pak Kapolda, membeng gubernur, membeng Oma Irama, selapuq kepale-kepale dinas mangkin leq Praya betikin-tikin kokah. Sengaq lueq laloq hasil. Enggaq-enggaq enton ndeq iniq tejauq kokah niki, Bapaq, tejauq lalo mancing. Lamun mancing jaq balu Muharam, Siwan, Sapar, ndina ini murut. Kepale dese Prai Meke ngebel, "Tuan Guru, tetu base tiang nyengke keleq kute niki, eleq oneq kelemaq jake galing-galing, tegetuk-getuk kendi niniq. Laguq demeq lekaq ali-ali, lekaq tekin, lepas tasbih, mangkin wah sebosang mauq kempaq." Lemaq lat, Bapak Ibu. Lamun araq dengan begelining kayu-kayu kokah, dendeq becat laloq sadun, dendeq ni Lombok. Mekah taoq ta. Batur Lombok begelining tu Mekah. Kayu kokah, kayu kokah, kayu kokah. Aran terkenal tu Mekah jaq. Kokah, kokah, kokah. Bilang kamar lain boyaq, tanjaq kayu kokah. Apelagi leq Lombok. Lemaq lat, lamun araq dateng Bapak bebase kene kayu kokah, kayu kokah, dendeq becat laloq sadun. Tes nentang juluq. Nggih. Berembe tamaq tes ne. Templung ni leq aiq kerem ne. Nah, deme wah kerem ni leq aiq, muq angkat. Lamun ndeq basaq jaq, ye tanden asli. Laguq lamun tekerem, muq basaq, niki jaq tegelut teteh. Berembe rue aran kayu kokah. Berembe model bentuk. Araq ali-ali. Araq tekin. Araq kalung. Araq tesbeh. Araq setik maraq niki. Saq merase penasaran, ingin untuk memiliki, ande wah bedoe lemaq Bapak. Berembe en kali-ali, en kalung, en tesbeh, en tekin, lamun mendeq kadun, mum telele tisi gegeti. Telele si tengeru, tempo si ulah, laguq ndeq em kadun, ie si tosokan sugulang bise nulah niki. Gegeti niki sesugulang bise. Laguq lamun nyeke nyeleke tile awak jaq Bapak, kalis, insya Allah, ndin tau tame bisen gegeti, bisen ulah. Nggih? Bagi Bapak Ibu saq merasa penasaran, ingin untuk memiliki, bareh leq panitie saq atung tiang, ie tok titipang, araq tesbeh, araq gelang, Ibu, araq kalung, araq nape aran niki, cincin. Bareh leq panitie saq atung tiang. Ie tok titipang, nggih. Niki mungkin sekedar informasi, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Lebih-lebih napi saq tangkatur baruq Bapak Ibu, mulai awal sampai akhir, lamun hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.